Oscar Record студиясы үз складыннан татар эстрадасы йолдызлары иҗатын күпләп тәкъдим итә. Аудио, CD, DVD һәм башка форматларда ташламалар каралган. Декабристлар урамы 85-нче йорт. Телефон 518 03 03. Cidinişi yazıydı, gözlerinde sağış nazıydı. Azlap kına leysen yağganda, İkkev yürüydik alanda. Kar suları gürle bakanda, Umrzaya şeşek akanda. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Nişe yazılar kilip gittiler, sular yarlarına şiktiler. Kışlar kayta kanat kağınıp, yalğız yürek yana sağınıp. Kar suları gürle bakanda, Umrzaya şeşek akanda. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Yazılar jitsem min sağışımın, Jarlarımını sina bağışlayım. Şov şişekte yazgı alanda, Sin gene bitelle koylarda. Kar suları gürle bakanda, Umrzaya şeşek akanda. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Kar suları gürle bakanda, Umrzaya şeşek akanda. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Kar suları gürle bakanda, Umrzaya şeşek akanda. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Yazılarıma kabat koyteli, aman yaratan dip eyteli. Aman yaratan dip eyteli. Ilnaz Minvaliyev.
Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, кадерле дуслар. Туган җиребездә яз тантана иткәндә, күңелләрдә дә иң нечкә хисләр яңара. Мәхәббәтен көтә күңелләр. Яшел язда дөньяга килгән Илназ Минвалиевның да җырлары нәкъ менә яз, наз, мәхәббәт турында. Дөнья матур син булганга дип җырлый ул. Сәхнәдә Илназ Минвалиев.
кезде сені ізілеп жүрдім, енді келіп таптым өзіңні. Жайлар өтті соңы шул енді дейме, кері қума алтын көзімені. Қолларыма созыма сары япырақ, шешкелер бітәлі сұлмаған. Өзің керек миңа, өзің керек, үшар қанатларым сынымаған. Қолларыма созыма сары япырақ, шешкелер бітәлі сұлмаған. Өзің керек миңа, өзің керек, үшар қанатларым сынымаған. Havadağı para kışlar kebek, biz uçarбыз жылы яқларға. Ес алып кет янıған uşaqларға, көңіллерің болса ятларда. Қолларыма созыма сары япырақ, шешкелер бітәлі сұлмаған. Өзің керек миңа, өзің керек, үшар қанатларым сынымаған. Қолларыма созыма сары япырақ, шешкелер бітәлі сұлмаған. Өзің керек миңа, өзің керек, үшар қанатларым сынымаған. Aramızda eli basmağına, nasip bulsa köper salırman. Yanlarına hazır çıgam desen, kışağıma tartıp alırman. Kollarıma suzuma sarı yapırak, şeşkeler biteli sulmağan. Özün kirek miңа, özün kirek, üçar qanatlarım sınamağan. Kollarıma suzuma sarı yapırak, şeşkeler biteli sulmağan. Özün kirek miңа, özün kirek, üçar qanatlarım sınamağan. Özün kirek miңа, özün kirek, üçar qanatlarım sınamağan. Üçar qanatlarım sınamağan. İlnaz Minvaliyev. İlnaz Minvaliyev. Дөньядағы бик күп парларның, бик күп ярларның нәкъ менә яз көннәрендә табышулары, кавышулары мәгълүм. Ә менә бик күпләр "Син минеке, мин синеке" дигән телевизион программа аша да танышалар икән. Шақырдыңызмы, Миләүшә ханым? Нурбек, син нишләп йөрисең монда? Соң син минеке, мин синеке тапшыру дидегез бит. Ә мин тапшыруда катнашырга теләгән кызларны эзләп йөрим монда. Бик күп утыралар, ахырсы шулалар Нурбек монда. Бер зал туп-тулы. Әйе, татар концертына йөри кызларның иң шәпләре диләр. Татар кызлары матур, шибәрләр индалар. Үземнең дә исләрем китеп тора инде. Нурбек, ул кызларны син шулай эзләп йөрисеңмени? Алар үзләре игълан буенча гына килмимени соң? Юк инде, татар кызлары ишалар. Бик тыйнак. Эй, Нурбек, килүең бик әйбәт булды бит әле синең. Әйдә әле менә шушы сәхнәгә бер шибәр, яшь, матур кызны чакырып чыгар әле. Тәрәс төпләрен ямләндереп, шәшәккә күмелеп утырган гөл исеме иш бу. Әйе шул. Сәхнәдә Илназ Минвалиев концертында җырчы кыз Тамчы гөл.
Сүзләп булмый хисләремне Хушлашканчы сине сагынам Нурлар булып сине эзләп китәм Җилләр булып сиңа агылам Табам янам, көям ялалам Кабат сагынуга мин уралам Син дә минем чиксез өметләрем Мине башкача инде була алмам Һич тыңлатып булмый бу йөрәкне Бар дибәсе килеп талпына Сине генә күрәм бары сине Йөрәкәем тоташ ялкынында Табам янам, көям ялалам Кабат сагынуга мин уралам Син дә минем чиксез өметләрем Мине башкача инде була Онытырга теләп газапланам Бер газапка мең өстәллә Сүзләремне сиңа тезә Инде нишәнче хат өстәлдә Табам янам, көям ялалам Кабат сагынуга мин уралам Син дә минем чиксез өметләрем Мине башкача инде була Табам янам, көям ялалам Кабат сагынуга мин уралам Син дә минем чиксез өметләрем Мине башкача инде була алмам Хушлашканчы сине сагынам Хәзер сезнең игътибарыгызга рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хәзер сезнең игътибарыбызга халкыбызның иң яраткан җырларының берсе Яшь гомер. Яшь гомер бер узгач, кайтмый ул яңадан. Тик минем яшьлек никтер кайтыр кебек. Яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал. Сине көтәм һаман дип әйтер кебек. Яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал.
deme haman biteytir kebe. Yok qaytmas yaşı ömür, qaldı ul yırakta. Zəngər tuman ardında sağış bulur. Yaşlı sigəni yarıda, yokka qaldı anıda. Elle yazmış, elle bir yoldaş bulur. Yaşlı sigəni yarıda, yokka qaldı anıda. Elle yazmış, elle bir yoldaş bulur. Yalgışını düzeltip, yazmışını özgertip, yaşasan yaşlık geri qaytır kebek. Yaşlık bit köngülde, motor jirinde, vakıtlışa tuktağın bir jir kebek. Yaşlık bit köngülde, motor jirinde, vakıtlışa tuktağın bir jir kebek. Yaşlı sigəni yarıda, yokka qaldı anıda. Elle yazmış, elle bir yoldaş bulur. Yaşlık bit köngülde, motor jirinde, vakıtlışa tuktağın bir jir kebek. Vakıtlışa tuktağın bir jir kebek. Vakıtlışa tuktağın bir jir kebek. Sizдің ихтибарыңызға сим-сим. Yüreğim sana tartıldı, 17 yüze qarqılı. Qarаңғы tərəzilərinə yıldızlar gelip sarıldı. Biləдің indi uyumna, yüzaqlar jirgə qıyıldı. Qarаңғы tərəzilərinə yıldızlar gelip sıyındı. Yegirdim senin işekə, köngüllüm seni işede. Sim, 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 yaradan demek yaşayım. Yegirdim senin işekə, köngüllüm seni işede. Sim, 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 yaradan demek yaşayım.
шигел. Там шигел. Нурбек, ой, қоя кеттіңсің, бик жеңіл иде бит сенің белән алып барулары, Нурбек. Әллә тамашачылар икән. Абау җаным, Нурбекне шөпшәләр сырып алган. Яз җиткәнгә микән? Бер көтү шөпшә сырган Нурбекне. Ой, миңа да йөрмәсеннәр тагын. Казан хореография училищесінің шығарылыш курсы студенті Нурбек Батулла. Нурбек Батулла. Нишлеу? Көтке кеткен бұл. Артист. Ayağımı uzmanayım. Kisede akşamına kaç konsertlerin ortamına kirip karamın degen edim. Senler sonunda avul gıybati. Bizning qizlarning shishinganing qora berisi degan bo'lib ko'kka tepib chiqargan bo'ldilar. Shishingan qizlar. Ko'rgan yo'q-da. Qolar hozir gajepga sayin. Arada oturun. Mina şulay endi, klub qarshisan yigitlardan, artistlardan ilaga uyga qo'ysan, eni suvga men o'zimdan sana serava malay. Bu yil ishlab turishi Qozonga o'qirg'adek kirgan edim. Ey, u bizning o'qituvchilar bigirab kelgan ekan ular. Mina ularga bir nechta yarab bo'lmaydi. Mina fizkultura darsida yugurmasang, ikilib qo'yalar. Tennisda yugurib bo'lsan, ashulalar. Mina darsda suylamasang, ikilib qo'yalar, suylashib o'tirsan, tag'in yarab bo'lmaydi. Shulay bir kuni mening dilimga bir o'qituvchi yozib qaytargan. Hurmatli ota-ona, sizning bu o'g'lingiz hay digrakta ko'p ta'sir yashayin dedi. Yani miskin cevap xat yazgan endi. O'qituvchi qayim. Ali sinani solib qaytsa otasini tirnab qarasan deb. Nega bizning abi kurschilarmi-yu? Ikki narsa ekan. Abilar bilan sizdan ayni. Ayni bilan aytdingiz. Aytdim bitna, klub qarshisan yigitlardan, artistlardan ilagan, uyga qo'ysan, ani suvga deyman. Mana bizning avulda bütün qizlarni jarata turgan bir Ramila boy bor. O'zdan joy shu Ramila boyning bir qizni uzatib qaytganini orqam kuzatib qaytdim. Bular qaytdilar da bir qopqa turganda qotdilar da qoldilar. Meni qoshiqdan qarab turaman endi. Birazdan bularning degan tovushlari eshitila boshladi dedi. Qarasam, o'shalar ekan bular.
Мен түзмедім. Қайты Рамиля бай деп қышқырып жіберген едім. Ей, көп алып кетті енді бұл мені. Түгі қуа мен шабам. Түгі қуа мен шабам. Құл тұтты енді. Неге тұтмасын? Аның бит бұттарда менің ойлайтылық. Тұтып қалды. Давай мен түгі орттан, түгі емішақ жеріне қайыш бірен. Ей, мен оны сынада түзген болар едім енді. Шуны сынап тұрадым. Мен айтам, өзі қыздар янына барған. Мен барған айтам, ол қайышын шешіп үлгерген. Неге біздің қыздар ұзатқан бар? Алай, қайышқа тұтылған жоқ. Тұттырылар, әралар құларда тұттырмай. Шылай ұзған жай біздің ауылға бір қонақ қызып айтқан еді. Мен де шынайдан ұзатып қайтқан болдым енді. Қоларыңыз үлтішіп қайтып та, қайтып жеткеш. Енді тұттым енді қолынан білген едім. Тұттым сиңа. Ишік тұтқасын. Кіріп қашты. Енді шақыртыптан шығарға ойлаған едім де. Әйгісі бүтін ішті бұзып ташқады. Шыққан шында қаршыға. Тоңғанын тұтып. Неге әрі кіші шыққаш барап тұрып бұлағын енді. Тұттым да мен тезгені басқышасынағына қаштым. Оның әбесіне бет ұш еткендей. Шыл басқышты біләгіне. Ей шыл вақыт нық етіп түшкірәсі келе баштады бет мағай. Ауызды тұтып қарайым. Бұрқта тұтып қарайым. Жоқ, мен шейді түшкіріп жібердім. Әмейін өскен қорқуынан шарт етті. Мен басқышасына жалт еттім. Жүгіріп үйге қайтып кірдім. Әне жұқламаған. Ей, мені ашуанға болайын. Ей, әне ашуанса менің кірәсігін әкелі. Мына біздің әне ұсал кеші. Мұны әті әзірек, жұмышағырақ енді. Мұны шылай бір күні әтінің әзірек үйе үйе басы келгендір енді. Бір күні шылай әті салып қайтты да үйе қайтып. Үйе кім қойжағыдай. Әне қаршысына шығып. Неге? Мен? Әйім неге бұлай сұрарға да ярам өйлеген бұл. Әйтем бек, аланы қарап қылсан қызық кіші әйді. Мына біздің әне әзірек ербінші бекетер башқаса, оны мына жүйер шыға, мына бұлайға таға жүйерлі. Әтені кімна бұлайға таға? Біләсіз міні екен. Мына біздің әте іштен қайтып кірді, әне қаршысына шығып. Ақшан қаядай. Жүйер шығып бұлайға таға жүйерлі. Әте қорқуынан әңді оқшы дейді, жүйер шығып бұлайға таға кетші. Шылай бір күні әңге айтам, әне айтам, қазанға барып келесі бар еді, Дербешкіға барып келесі бар еді, бірі айтам яғыр, мару жүретін аша. Әй бала қайын бір кейін аша дайып, ара көріп тұрасы шүйді қары тауып бар, шығары сатшыл тауыпна, бұлар сен ақша дей. Әне шылай егеші, тауыпны қыстырдың да кеттім мұнда базарға. Ей жүрем шылай, ей жүрем, ол милары тауыпна. Базарда тарала баштады. Соңынан yanıma bir opa keldi de, ey o'g'limday, ertadan beri jo'rasingni tavuğunu tutib. Mine bit akşamını ilanitib qoldirganman. Eyle bizga qaytaylik da, sotib oldirmiz sening tavuğingni. Opa shulay kelishdi endi tavuqni qistirgan kelish, opaning ortidan yarib qaytib ketdim. Qaytib jetib-jetuvunda mine bit sotulashga ulgurmay qoldik. Tüg opalarning eshiklarida izvoran shaltiradi da. Tüg opa meni tavuğimni yem bilan shifaylarga tiqdi da qo'ydi. O'tiran so'yatingina qarang'i shifaylar ishida. Bir 5-6 minut o'timikan yo'q ekan, bularning eshiklarida tag'in bir izvoran shaltiradi. Shu izvoran shaltirovga mening shifaylar ishiga ochilib da ketdi. Mening yanıma bir og'zi mis kirib da o'tirdi. Ikki bo'ldik.
Отырған шулайтын ғана қараңғы шимайнер ішінде бір-біріміздің жүздерін көрмеше. Қазірдің шимайнердің тіге ағындағы сөздерін іште тұрғаш, оңлағын бітмен ішін мәселе екен. Тіге опаның ирен қайтқан екен. Әр нәрсәнің жайы бар, бұтқаның да майы бар дегендей, шықты бет іштің жайы. Менің yanında отырған Абзай айтты. Абзай. Мені қоранау бар. Содан қаласың ба? Болмаса қышқырам дейді. Сатып алды ғой. Біраздан Абзай. Келді отыр келе. Келмесең қышқырам дейді. Келе ма? Шулай бір 3-4 атты сатып аштық. Кісі ақша рәт болды. Қара тауыққа жанда қалды. Мұндыға қожабек апарам біз атылған бірінде. Ей, жаны қайым, бізді бет бүгін Фатимаға қора қашақтыған еді. Ей, маған қайтеп деп. Біздің үстәмбіктері де шығып кеттілер. Бұлар шығып кетулер, түгі ауызыра тезін ашымайлы ішін ашты да, терес altına arılıp yürüp ineme kaytıp gitti. Bu çıkan kazıdan ben de sikirip kaçtım da tut tegrete iyiye kaytıp gittim. Kaytıp kırsam Eti bile eni şeysi bıralar. Eti eytem. Eti. Benim kara tavuk var. Satam alasın mı diyeyim. Eti eytem. Çıkalım onu aman kamalay. Şifayı da tüydürdüm yolu tavuğum bilen diyeyim. Nazgah kulku. Yani annem anladı. Anasa eve geldi. Minatülüşün. Atiga şifayarışı. Ya kaydı gitti mi demeyin. Халыкара конкурслар лауреаты Ирек Зарипов.
وبعمرنا شاري وانا اللي بالتالي وبعمرنا شاري بس انت بالداري والله عليك. Qozon Büyü ansambli qizlari. Нигенә юк халык хәтерендә. Хәтеренә аның кагылгына. Әкият булып яки дастан булып, вакыйгалар агыла талгын гына. Яжыр булып ургып чыга давыл, күмеп китә моңы хисе белән. Үткәннәрне ялгар бүгенгегә, үзенең шундый сихри көче белән. Идел суы ага торыр. Җырлый Илназ Минвалиев. Илназ Минвалиев. İdil sova ağa dırır dultınların ağa dırır. Kılıç tutup düşman kilise İdel sular atar dırır. İdel sava ağa dırır dultınların ağa
Татарстанның халық артисті Керам Сатиев, Татарстанның халық артисті Рүстем Валиев. Рахмет, бик зор. Бик зор рахмет. Татар халық жыры Ақ Яр. Ақ яр деген мыналы күні кемелер ойлап шығарған жырласам еларсың кебек кертек үшін шыланған. Ол пәртеңне әлшілерге килгәш кулар сынинде сүйгәніңне ятылар алған исем елар сынинде. Dünyada en matурlardan iki nerse var diler. Birse anın yeşiliğidir, birse siger yar diler. Birse anın yeşiliğidir, birse siger yar diler. Валиев. Илназ Минвалиев. Илназ, ақылым, бик мұңлы матур тауышың. Сені Академия театры артистлары исеменнән, безнең театрның хөрмәтле директорыбыз Шамил Зиннурыч исеменнән сезгә исәнлек, саулык һәм сәхнәдә иҗади уңышлар телибез. Гаиләгез исән сау булсын, бәхетле булыгыз. Сезгә иң изге теләкләр теләп калабыз. Бик зор рахмет, бик зор рахмет. Kerem Satiyev.
Nenge gazaplar kiterse de yıdırık şaklığına yüreğime nişik sıyar senin hılyene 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 nişik sıyar senin hılyene Qaravaldı suyu şeşkelerin terelerime iken bu güller yaşarırga köpme vakit gerek düzelirga ürünüp köngüller köngülimdeki suyu güllerine salkın sulışırdın düzmedin sulda indi bakıp şeşkelerim esin şunun ikiter sizmedin köngülimdeki suyu güllerine salkın sulışırdın düzmedin sulda indi bakıp şeşkelerim esin şunun ikiter sizmedin Arabızda bulgan saf suyunu tingleydi mügüllü oğlanıga her şeşkesi nurday balkıydı yaşav keşi bire bu canıga köngülimdeki suyu güllerine salkın sulışırdın düzmedin sulda indi bakıp şeşkelerim esin şunun ikiter sizmedin
Yazlar kile görülep tabiatke Egüllerim niktir yeşermey Aldap aldap mini yuvatmasın Utken bilen kişi yaşamay Küngelimdeki suyu güllerine Sağlıkını sulu şirdin tüzmedin Solda indi bakit çeşkelerim Esin şunun ikiter sizmedin Küngelimdeki suyu güllerine Salkın sulu şirdin tüzmedin Solda indi bakit çeşkelerim Esin şunun ikiter sizmedin Solda indi bakit çeşkelerim Esin şunun ikiter sizmedin Salkın sulu şirdin tüzmedin Özümüzden yaratkan jırımızı takdim eten kızların, kızkaylarım. Gönül birisi nurarım, yüreğim жылысына. Kızlarım, kızkaylarım, şeşegi bulasına. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım. Kara küz sızını dılım, bəxtim şadlıklarım. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım. Kara küz sızını dılım, bəxtim şadlıklarım. Gülümü tacı karadı, zenger gül gümbedine. Kızlarım, kızkaylarım, toyaş nur sibesine. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım. Kara küz sızını dılım, bəxtim şadlıklarım. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım. Kara küz sızını dılım, bəxtim şadlıklarım. Yürek çılım bir kile Uralgan ol çeşeke. Kızlarım, kızkaylarım, Mengi suma çeşekle. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım. Kara küz sızını dılım, bəxtim şadlıklarım. Kızlarım, kızkaylarım, sizi şar kuşkaylarım.
bit belki ağlaşmam Senin sırlı zenger gözlerini başka gözler bilen
Rahmat Rıza apa. Bek zo'r rahmat. Canaşım canaşım, başından kara gözün, yıldızlardan yaktı bulup, görünesin sen özün. Aydan yaktı yüzlerin, sırlı senin gözlerin, yüreklerini yandıra, bağrım digen sözlerin. Aydan yaktı gözlerin, yüreklerini yandıra, bağrım digen sözlerin. Gözlerine bir qarasam, dürlep yana kökregim, dürlep utlar qabar idi, tışqa çıksa yüreğim. Aydan yaktı yüzlerin, sırlı senin gözlerin, yüreklerini yandıra, bağrım digen sözlerin. Aydan yaktı yüzlerin, sırlı senin gözlerin, yüreklerini yandıra, bağrım digen sözlerin. Talpına yürek talpına, tutkundağı kış gibi, gözlerime görünesin, matur tutu kış gibi. Aydan yaktı yüzlerin, sırlı senin gözlerin, yüreklerimni yandıra, bağrım digen sözlerin. Aydan yaktı yüzlerin, sırlı senin gözlerin, yüreklerimni yandıra, bağrım digen sözlerin. Yüreklerimni yandıra, bağrım digen sözlerin. Yüreklerimni yandıra, bağrım digen sözlerin. İlnaz Minvaliyev. Bek zo'r rahmat. Kremlda. Kremllar tuzilishi bir ekan. Rahmat qizlar. Bek zo'r rahmat. Hayda yigitlar, birgalab. Teres tüplerinde, tan şegellerimde, seni kütetere şirtirdim. Mine unuttun mu, başkanı taptın mı, min küter min hamanı gelirdim. Mine unuttun mu, başkanı taptın mı, min küter min haman gelirdim.
tamşı gülüm dime, könşülgünüm dime, üpkeledim emmine ürteme. Yaratmasam seni günleşer idim mi, ürtegen şeyde yerkele. Yaratmasam seni günleşer idim mi, ürtegen şeyde yerkele. Sonlamamınlansın, bu azaklı bulsun, küttürmesin uzoy küttürme. Gil yanım ağışıp, min alırmın kışıp, tamşı gülün nasız kiptirme. Gil yanım ağışıp, min alırmın kışıp, tamşı gülün nasız kiptirme. Tamşı gülün nasız kiptirme, tamşı gülün nasız kiptirme. Bek zo'r rahmat. Mana ertaga ish bor menga, Alloh bersa. Bek zo'r rahmat, hurmatli tomoshabinlar. Shin suyumi bu deb atalaganlarimizni taqdim etamiz. Yoqtashim Vazifa Fatig'ov sizlarga Abdurazzoq Mengaliyevga. İriniğe aşık benim gözler, gözlerine aşık irinim. Nişlettin sen benim yüreğimni, mehabbetke dolu köngülüm. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Nazlarcıyam tatlı sözlerinden, tahir bulup gelem karşına. Vakıtlarga sıltau tapma berük, zühre bulup meni karşıla. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Şın mehabbet şunday kaynar iken, peşem yanam sizmim şamasın. Minutları ömür bulla gite, tevlüklerin duymay kalasın. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek. Darılar yok tatlı süyülerge, mehabbetke deva iksirek. Her şarkıyam seni yanaşemde, şın süyülerinde bu demek.
Мәхәббәткә дәва бик сирәк, һәр чак тоямыз сине янәшәмдә, шын сөюдер инде бу димәк. Дарулар юк татлы сөюләргә, мәхәббәткә дәва бик сирәк, һәр чак тоямыз сине янәшәмдә, шын сөюдер инде бу димәк. Һәр чак тоямыз сине янәшәмдә, шын сөюдер инде бу димәк, шын сөюдер инде бу димәк. Илназ Минвалиев. Минвалиев Илназ. Хөрмәтле тамашачылар, бер-ике сүз әйтеп китмәсәм яхшы булмас. Мин балык бистәсеннән килдем. Илназ минем бик якын дустым. Балык бистәсендә ул иҗат йолдызлыгы булуы мәгълүм. Менә шушы иҗат йолдызлыгында безнең якташыбыз, талантыбыз Илназ иң якты, искиткеч, матур йолдызларның берсе. Сиңа гомер һәр вакыт матур итеп янарга язсын шушы йолдызлыкта. Һәм тагын бер ягын сиңа әйтмичә китә алмыйм. Минем якташларым үпкәләмәсләр. Соңгы вакытларда балык бистәсе белән иң ныклы элемтәне тоткан егетләребезнең берсе син. Син быел гына да 10-га якын иҗат коллективы алып килеп, безнең радиомыз тамашасына концерт бүләк иттең. Бик зур рәхмәт сиңа. Җырың тынмасын, моңнарың сүнмәсен, аралар өзелмәсен. Уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт. Алла, бу менә ятлап килгәндер. Илназ Минвалиев.
артист халқы мен айтам, абегірақ ішлері жұқта енді. Ішлері болмағанға көрі рақаттанып жырлап еп жүрілер. Грязь ташып. Жеңгеңізді танымай тұрасыз мұны? Жан қайларым, мына шушы 12-ста оборчеста бола баштайым мен. Бір қадір, бір хүрмәт қалмады біздің іші профессия кішісіне. Жарар енді, мына бұл артистлары уақша деп жүре тұрғанлардың. Сіз не айтам? Ішігіз бітті мінің? Уақшағыз қышытып тұрадыр енді? Жан қайларым, сіздің орныңызда болсам, рақат әріп дашыға барып, шында күрәк білән шықынған болыр едім. Әріп Италияма ош яңғырлар бітті кептірі бітті бітмеген. Құдайым, Алла қайым, мына грес ташып жүресіз енді маңа шартсын дейім. Мына шыша директорында айтыр едім енді. Қарағыз әлі, мына 3-ші ел, қатынының бір жыртылы біткен нашыншқы кістеген берген еді. Мына. Әлі болса шының бір идандыра кетем жан қайларым. Айтам бет, бір қадір бір хүрмәт қалмады біздің іші профессия кішісіне. Жаны қайым житар байланды күліп отырасың. Сенің де балам бардыр. Өскеш, әнейім оқисым келеді ер. Бір көмірші сұға оқыта күрмә профессияла тұғыр. Мен айтам бет, ерте таңнан қара таңға қадар мені идандыра кетіп қымыр өта жаны қайларым. Дейсем, таныдым. Сені мен барсында танып тұрам жан қайым. Өткен кім концерті болды әлі? Güzel Ahmet'im amısın. İkinci hatım bile kirgen ya. Kızlarma. Şolay itajan kaylarım konsert, spektakl bulsa şitler bilen jüri. Malades apayım. Jüri turgan zamana. Hazır ikinci zamanalar yok. Jüri turgan zamana canı kayım. Jürirge kirek rahatlanır. Hazırki zamanda yürmegen şirirli bala olur. Malades. Mına jan kaylarım nişlep jürmesinler. Jüriler kanışlı kızlar. Mına men sizge aytam. Jürilerinde özümüz gayipleşin ki. Özümüz örtemiz irlerini. Olarını küylep jaylap kınatırga kerek jan kisakeylerim. No, bir saatka işten so'nga kalıp qayttanay. Dostu bilan qaytib kirdi ne bir şey koşka tutup. Ertangi 6da qayttanay özümüzдің janımızda qaytap etpaya ketsinler alar. Jan qaylarım özümüz et bayına quptarabız. Olarının kuyunda gına turga kerek jan qaylarını kim bulsa da kim aytmışlay, usraq bolsa da özümüzde kim endi. Şolay küylep jaylap kınatırga kerek jan qaylarım. Mına ayta sözüm siňa jan qayım. Mına biz Uylanışkaç Sағидулла жизнәгіз білән. Біздің мына 4 ел бойы балаларымыз болмай шытырды. Әмнәсін ойлап қар әлі. Ирмін деген ир үшін 4 ел бойы балам болмай тұрсын әлі не қорлық. Сағидулла жизнәгіз қара қайғыларға батты енді. Нәрсе дей, ей, Сәкина дей. Мына ғайбі де өзіңдәдір енді. Шарасында өзің көрдей. Шолай бетіл қызлар, ират қай вақытта жетінеген нұхатын қыздан ізлей. Мен не қаршы келмедім енді. Ашыл Сағидулла мен айтам. Ашыл Сағидулла. Мен айтам, аның тігі файдасы тесетер шул лешіне мазарына болар енді мен айтам. Жан қайларым, ол вақытта Сағидулла жизнәгізінің 6 айлық іш зарпатсын кісәмәті қысамтықтым. Кеттім мен Қара деңгіз бойларына. Егерме дүрткен Қара деңгіз суларында қиынып, тәннәр мәсихаттар алып қайттым. Әсен жаны қайым ол вақытта Сағидулла жизнән сағынмаған дейсің ме? Сағынған, кепкен, біткен, но түзген. Барымда бұшқа өтмәді, шыл Қара деңгіз бойларынан қайтқаш, нәқ 9-шы ай дегенде ұлыбыз Ашот дүнияға келді. Шының есімінен күлген балалар енді. Жан қайларым, мен аның есемін өзін қоштардым. Сағидулла жизнәгіз қаршы келмейді. Нешлеп қаршы келсен? Мына менің Ашот балақайым ұшаса да шар екен Сағидуллаға. Мына біздің Сағидулланың да қашы қара. Ашотның да қашы қара. Мына біздің Сағидулла ғұмырге қашықны оң қолға тұтып ашай. Ашот та шулайды.
No бар инде әзрәктәге килеп җиттәгән җирләре. Кара бүдрәләрне әйтәсеңме дә, борынның әзрәк кыек икәнен әйтәсеңме? Мин уйлавымча ул теге Сәгыйдулланың 7 буын бабасына тарткан булырга тиеш. Менә минем Ашот балакаемнан җырга биюгә һәвәслектәрен күрсәгез. Менә радиодан как теге әрмәнкиләрен ишетә. Әстәйтер бимҗикләре балакаем. Артист булыр Алла бирсә. Атасын ашаса. Менә бер 2-3 ел вакыт үтте микән юк микән, Сәгыйдулла җиздәгез бит тагын кыбырсый башлады. Нәрсә ди? Эй, Сәкинә ди. Неужели беренчесе соңгысы инде? Неужели орлыгы Бухарада инде дие? Мин инде шу Сәгыйдулла мин әйтәм. Шу Сәгыйдулла дигән булдым да, ну бу юлы Бухарага баруым бармадым. Кызыбыз Эльзаны Балтыйк диңгезе буйларына барашалып кайттым. Менә сап сары чәчле, туп-түгәрәк битле, зәп-зәңгәр күзле кызыбыз дөньяга килде. Ну менә безнең нәселебездә зәңгәр күзле кешеләр юк-юклыкка да. Ну менә бер художник әйткән дия. Яшел төс белән коңгырт төсне кушса, зәңгәр төс килә дә чыга дип әйтте дия. Нәрсә ашты ышанмыйча утырасың? Кайткач кушып кара. Менә җанкайларым, әйтә сүзем шул. Әйе, менә син әйтәм, молодец, апаем җыри торган замана дидем бит, инде җырырга кирәк. Менә син дә хатыныңны бераз санаторийга җибәр. Барып биреп кайтсын. Тәнләр насихаттар алып кайтыр җанкаем. 24 көнгә үлмәссең. Менә син дә әзрәк 24 көннән шу шибәркәең белән Казан урамнарында рәхәтләнеп гүләт итәрсең. Үлбәсең җанкаем, хатынсыз 24 көн инде Ходаем ул эт сигән шүдәрә китә. Җибәр хатынны җанкаем, Кара диңгез буйларына җибәр, барып биреп кайтсын. Нәрсә инде җанкаем барада кайта. Ул кәгазь калынлыгы тузмай. Тузмай минеке тузмады, Аллага шөкер, исән җырып кайттым әле. Менә Кара диңгез буйларында да җырием җанкайларым. Әле бер кем менә Башкорт якларына барып кайттым әле. Менә шушы йөрим бит менә шунда уборщица булып, шулай бит җанкайларына буш вакытларында мин дә әле туктамый итәм әле бит. Картаймаган бит әле. Бию түгәрәгендә дә җырган булам. Берәр биюне биеп күрсәтмим. Күрсәт. Җанкайларым. Алдан ук әйтеп куям. Ашуланмасыз, әле азакы күрүчләр булмас. Менә монда биючеләр бер көтү чират тизелешеп торалар. Менә әйтәм бит, бер кем бер башкорт якларына барган иде, менә шул бер башкорт бию өйрәнеп кайткан иде. Менә шул башкорт биюне биеп күрсәтермен дә, гаеп итмәс җанкайлар. Җарым бу картайдым бит инде хәзер. Аякларым сызлый минем җанкайларым. Аякларыма ангина бит минем. Allah kullarıma çıtıram, Allah kul tamagat ite. Менә шу микрофоннарын бер кая куйсалар. Китә яшьләр каллага. Гашык булдым бер Марига, китә яшь караллага. Кайындырман кайынны. Гармунда уйнаучы егет минем җаны кайынны.
Зарипов. Язмыш җилләре кешеләрне очраштыра, таныштыра, кавыштыра. Шул очрашуларның күбесе киләчәктә дәвам итәчәк дуслыкка әверелә. Илназ Минвәлиевнең тормышында андый очрашулар булган микән? Булган әлбәттә. Торган җире Балык Бистәсе районы Олы Солтан авылында яшәгәндәме? Юк, Нурбәк, бераз соңырак. Сәнгатебезгә байтак күренекле шәхесләрне Рауза Хайретдинова, Рауил Шәрәфиев, Халим Җәлалов, Митхат Миншин, Мансур Шихаповларны биргән Олы Солтан авылында орта мәктәпне тәмамлап, Казанга килгәч. Беләм, ул атаклы Геннадий Хазанов шикелле кулинария техникумында укыган. Шул вакыттамы? Юк инде, Нурбәк. Хазанов бит үзе укымаган кулинария техникумында. Ул уйный торган персонаж укыган. Ул егет тәмамлаган кулинария техникумын. Барыбер инде. Бик күп атаклы егетләр бетергән бит ул кулинария техникумын. Ну пешереп тә карыйлардыр инде хатыннарына тәмле ризыкларны, ә? Шулайдыр. Илназ да пешерә торгандыр. Югыйсә алар бит 3 ул үстерәләр. Хатыны бер үзе ничек җитешсен инде? Ай, бүген булыша алыр микән ул хатына Миләүшә ханым? Без сезнең белән Илназның концертын былай озаклап сөйле алып барсак, ул бит өенә таң атканда гына кайтып җитер мөгаен. Пешереп кара инде син тәмле әйберләрне арган башка. Ярый алайса, әйдә, кем чыга хәзер сәхнәгә? Кем дип әле ул җырчының да оныгы туган диләр бит. Нурбәк бу турыда икенче вакытта соңрак. Илназ Минвәлиев концертында Бәширә Насырова җырлый.
адашмасқа далаларда. Біз керекпіз боларға, мәрхәметлі болсын язмыш біз өстерген балаларға. Мәрхәметлі болсын язмыш біз өстерген балаларға. Қапалардан, хаталардан сақлап аламны Құдайым, халық өтер одан сайын. Өмір юлың матур болсын, шатлық белән тулып торсын, йөрәк майым балакайым. Өмір юлың матур болсын, шатлық белән тулып торсын, йөрәк майым балакайым. Йөрәк майым балакайым. Йөрәк майым балакайым. Хайырлы кеш, хөрмәтле тамашачылар. Сез минем башкаруымда Зифа Нагаева язган «Балакайым» деген җыр тыңладыгыз. Хәзер сезнең игътибарыгызга Айрат Набиевның Рамил Шурагылов сүзләрен язган сезгә таныш бер җырын җырлап үтәбез. Туган йортка. Туган йортка кайтсам, ишек бикле, нигезенә үскән кычыткан. Тутык йөзек салкын караш белән, көткән микән мине бик күптән. Кайдан кәм, кайда тыныч туган авылым урамыннан, йөгереп йөри чит-ят балалар. Йорт башында яткан агач атлар, йөрәккә ник шом зары салалар. Кайдан икән, кайда кайтсам, капкан бикле, ишегендә моңсыз зур йөзак. Ширәмнәргә ятып еласам да, кайтмас яшьлек, кайтмас балачак. Кайдан икән, кайда
зур рахмәт, кадерле дуслар. Менә шулай адәм баласы кайларда гына туса да, кайларда гына яшәсә дә, һәркемнең туган ягы, туган йорты, туган төбәге бер генә була. Һәм ул гомер буе кешенең күңелендә саклана. Хәзерге җырыбыз менә шул турда булды. Хәзер сезнең игътибарыгызга халкыбызның гүзәл җырларыннан берсен искә төшереп җырлап үтәбез. Шахта.
бик зур рәхмәт, дуслар. Хәзер сезнең игътибарыгызга Уфада яшәп иҗат итүче милләттәшебез Зифан Агаеваның тагын бер җырын җырлыйбыз. Бу җырны җырлаганда кайбер вакыт миннән сорыйлар. Бу җыр нәрсәне аңлата, ни турында дип. Минем шуны әйтәсем килә. Бу җыр белән Зифан Агаева шуны әйтәсе килгән. Күрәсең, нинди генә хәлләргә тарысак та, ниләр генә күрсәк тә, бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, бер-беребезне кичерә белеп, дус тату бердәм яшик, күз тимәсен безләргә. Yaklamaz çakta yakladım yolalarını. Aklamaz çakta akladım karalarını. Aklamaz çakta akladım karalarını. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Atlamaz çokta atladım oralarını. Atladım deyip attırganmın yüreğim yaraların. Atladım deyip attırganmın yüreğim yaraların. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Yatlarga yalanmadık, allarga manılmadık. Allarga manılmasak da hurlarga kalınmadık. Allarga manılmasak da hurlarga kalınmadık. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Yaklamaz şakta yakladım yolalarını. Aklamaz şakta akladım karalarını. Aklamaz şakta akladım karalarını. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Kustimesin bizlerge, kustimesin sizlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Düşmanğa korku yaştan nur sizinin bizinin yüzlerge. Башира Насырова, Рустам Валиев, Ильнар Закиров. Миләүшә ханым, менә сез бик яратып, яз, наз дип сөйләшәсез. Әмнә бит яз турында, мәхәббәт турында иң матур сүзләрне шагыйрьләр әйтә. Хикмәт белән чыга сүз шагыйрьдән диләр. Нурбек, бик дөрес сүзләр. Ә үзең берәр шигырь беләсеңме соң яз турында? Беләм инде, әйе.
Рәдиф Гаташ. Аны әле мәхәббәт шагыйре дип йөртәләр. Яз. Кайыннарның ям-яшел күлмәген кигән чагы. Диңгездәй хиснең күңелдә тулышып килгән чагы. Яз. Болыннарның чәчәктән алъяпкыч япкан чагы. Яшь күңел кыясын сөю дулкыны каккан чагы. Яз. Табигатьнең эшкә диеп изүен шишкән чагы. Күңелдә җыр җимешенең балланып пешкән чагы. Шәп, Нурбәк. Сез, Миләүшә ханым? Фәнис Яруллин. Ихтибар, ихтибар, яз килгән дөньяга, күкләрдән моң тама, кояштан нур ява. Һәр кемгә елмаеп үтик без урамнан, эшләргә җылылык йөгерсен шуңардан. Карык һәр нәрсәгә сокланып, таң калып, уянсын күңелдә садалык, балалык. Гел җитди, гел олы булырга тырышмыйк. Яшәсен сабыйлык, ынтылсын кырыслык. Әйе, гөлләр итик тормышны. Җырлый Илназ Минвалиев. Илназ Минвалиев. Рәхмәт. Менә Монысы минем әней. Әллә ни уйламагыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Яшь күренәме? Яшь, әле миннән дә яшь ул, молодец. Рәхмәт, әнкәем. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт.
Бик зор рахмет. Хөрмәтле тамашачылар, бүген минем концертта менә әткәйем келәргә багышланган җырланып китте. Мине бүген концертта әтием белән әнием килделәр. Бик зур рәхмәт аларга. Алар бүген залда күренеп китегез әле. Бик зур рәхмәт. Кая алар? Уялмагыз, басыгыз, менә. Бик зур рәхмәт. Җан ярасы дип атала. Күңелләрне яралады әйткән Кимсетүле сүзенең уклары Күзләрендә көзге яңгыр ява Жанны бүген буран каплады
düşmesin. Көңіл дірілерін үзмәлі, тәғірлерге düşmesin. Тәғірлерге düşmesin. Dünya һәм гомер. Абдуразак Мингалиевке. Eylene tulgana dünya, jilise tuzan tuza, berilip suğılıp yaşay, sizelmi ömür uza, berilip suğılıp yaşay, sizelmi ömür uza.
Bek zo'r rahmat qizlar. Bek zo'r rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, esenlik sog'lik tilayman sizga. Bek zo'r rahmat sizga bizning qo'shiq konsertimizga kelganingiz uchun. Birga yashayib, ayrim turaylikmi? Bek zo'r rahmat sizga. Hisler taşıy sandıgaçlı жылы yazlarda Seni tanıma güzler kiler diye Ol eleceğler bulganda Tırmış güzel matur bulgan birde Anlayırsız hisler buldurmuş Yeşi gelir hem söylenir ömürlerini boşka uzdurmayır Yaşı gelir sıyıp hem söylenir ömürlerini boşka uzdurmayır Matur mezgillerde güne ölsün Biz yaşayan tırmış yılları Jırlap yaşık sıklanırlık ide İbrensinler köngül kılları Tırmış güzel matur bulgan birde Anlayışsız hisler buldurmuş Yaşı gelir sıyıktan söylenir ömürlerini boşka uzdurmayır Yaşı gelir sıyıktan söylenir ömürlerini boşka uzdurmayır Jırga kuşup turmuş meşakkatin Жеңіл dostlar birge yaşarga Biye gürler bizge bir ne tugel Siz dostlarım bulsa deşerge Turmuş güzel matur bulgan birde Anlayışsız hisler buldurmuş Yaşı gelir sıyıp hem söylenir ömürlerini boşka uzdurmayır Turmuş güzel matur bulgan birde Anlayışsız hisler buldurmayır Yaşı gelir sıyıp hem söylenir